Agam, jar agam, bèk jar MP. Ya Allah, ya Rabbi, baru troh ngon nyang peusijuek tanyoe. Jadi, meunan keuh seulapeh keujadian awai kan. Jadi, singkat cerita, ai ulèe-ulèe nyan ka teusoe lah, hana mestilah taseubut nan ureueng kan. Hana gèt pih, nyan kode etik. Ya. Watèe nyan singkat cerita keuneuk peugöt saboh aksi demo dikeue kantô KBRI nyang na di Copenhagen, serta dikeue kantô UN, meunasah salah lôn sipat teuk dikeue kantô Belanda, meunasah salah, tapi lôn ka tuwoe momen jih. Singkat cerita, bendera hana. Ha, bendera hana. Jadi kiban cara neuk peugöt demo, bendera hana. Putra taneuk ba ya até lôn. Jadi watèe ka meuduek watèe nyan, hai watèe nyan ka meuduek sikeuen, jadi lôn tunyok jaroe lôn ngon kawan. Hai watèe phôn troh ka geutanyong ju. Gata GAM atawa kon? Meuseu GAM soe komandan. Jadi istilah jih meuseu kon GAM berarti nyang keu boh-boh ciding udeh dah. Rakyat hana peureulèe, nyang penting GAM. Nyan ban sistem, doktrin kureueng beutôi teuingat lôn. Singkat cerita, keu watèe keuneuk peugöt, peue kheun, demo nyan ka sibok ngon bendera. Peugöt hubungan Malaya, han troh kirém dan hana péng lam segera, karena peureulèe péng. Watèe jak juju. Lôn peutunyok jaroe, watèe nyan ureueng tuha, ureueng daerah Pasè kan? Ureueng tuha masyarakat nyang na di sagoe lôn. Lôn pernah lôn keureuja bak sablon, lôn peugah, hai meuseu tasablon, jeuet teuma. Nyoe bèk sablon-sablon bendera nyoe. Nyoe bendera peureulèe peugöt kon sablon, geupeugah. Jadi ureueng hana muphom kan. Padahai untuk tademo, ya tasablon mantong hana peukara kan. Daripada tan. Jadi watèe ka uroe bèk na salah lôn, sigoe minggu teuk, geutelepon lôn ulèe ureueng tuha nyan. Aci lé Hanafiah sigoe keunoe. Hei teuk. Kiban nyang droe maksud sablon. Nyoe keu nyoe inti jih peue, ureueng tanyoe hana peureulèe deungoe leubeh, sang-sang droe leubeh hayeue, nyang gob peugah kon mandum. Singkat cerita, nyan Muhammad Isam, nyoe jeuet tapeugah, tapeugah. Muhammad Isam salah sidroe ureueng peuteubiet péng, watèe nyan rakan nyan aktif keureuja. Peuteubiet péng untuk secara ampu utang, bloe ija, bloe cèt. Tes peugöt. Cetak mall nyan ngon karton, hai sablon kan. Mungkin ureueng nyang muphom nyan muho lah peue lôn peugah. Inti jih, watèe ka lheueh nyan, adèe ju peutho bak bagah peuduek bak peumanas, karena hinoe nanggroe Su'um peuduek bak peumanas, watèe ka trok peuleumah. Oh, jeuet, jeuet, peugöt mandum. Peugöt abéh ija-ija, abéh cèt-cèt, peugöt lah bèk na salah lôn, 8 ôn jeuet bendera. Siôn rayeuk, ukuran rayeuk, 7 ôn ukuran ubeut. Nyan keu nyan bendera jak demo u Copenhagen. Dudoe lôn seumiké lôn, watèe bak saboh uroe meureumpok lah ngon nyang ipeugah MP, nyang ibi ija. Jadi ulèe ureueng tuha bunoe deuh lôn kalon meureumpok ngon nyang geupeugah nyang ibi ija. Tanyoe nyang meubawa dua keuh. Lôn seumiké ju. Nyoe na meulaén sang. Jadi lôn keubah ya, ubeut nyan lôn keubah mandum. Bak saboh watèe geuneuk cap ramé ureueng na padum droe. Jadi lôn tunyok jaroe lôn. Meuseu meunan seubab cara cap ureueng MP, neucap lôn-lôn sigoe lôn peugah. Nyan lôn meudong watèe nyan. Neupeugah hana bijak bak po pulen, droeneuh meuawa bak tanggal nyoe, buleuen nyoe, hideh. Nyoe bukon. Peue neupeugah peujuangan meubendera tan, peue neupeugah beureukan upi-upi ata nyan hinoe. Maté yah-yah gob di gampông, sapeue tan neupeugöt. Malah teutajak bak rumoh MP nyang na bendera peujuangan bah. Meunan jih lôn kheun. Meuseu neucap, neucap gulée MP bah. Jadi hana treb nyan ka moh tingki kan. Karena lôn 2004, buleuen 4, tanggal 28 teuka u Denmark. Jadi meunan keuh kisah nyan meukait lagée droeneuh teuka lagée bak bunoe. Nyoe bak rumoh nyoe, payah neuéh, suah neuéh, rumoh jih hanjeuet neujak, antoh na peugah meunan. Jadi meunan, Wadi ikhlas até bak peujuangan, nyang peungeuet peujuangan nyoe na keuh ureuëng sekitar Wadi. Ureuëng nyang tham mantong na bak si udeb, tapi hana geudeungoe. Malah geukeubah rakan nyan, geujak cok ju sabe keudroe-droe geuh. Nyoe keuh nyoe peukara amoe tingki nyan. Lôn seubeutôi jih hana galak lé bahas peukara mo nyan kan. Meunan teulapeh, Teungku Nadar dan Pang Meulaboh dan rakan laén. Terima kasih dari teulapeh. Assalamualaikum. Oh, hana sambung lé lôn, pike bèk. Jadi, ureueng nyoe peureulèe pike solusi Teungku Nadar. Nyan. Solusi, kiban cara Aceh beutroh lagèe bah jak. Meuseu di luwa mungkin, meuseu neubaca-baca atawa na neukalon-kalon, mungkin deuh lah, tapi hana sempurna deuh lagèe tapeugah kan. Alhamdulillah, lôn kalon nyoe lôn kon jak peubangga-bangga karena lôn aktif dalam SNDF, nyan bak lôn hana nyan. Ilôn seuna hon laén meupeuet boh nyang aktif, lôn bagi watèe lôn peuaktif droe dalam hon laén. Tapi lôn kalon uroe nyoe nyan laén hana aktif lom, tameulakèe beuaktif. Nyan harapan lôn. Jadi, ASNF uroe nyoe aktif leubeh daripada watèe lôn troh keunoe. Bèk lôn peugah awai that, awai that hana lôn teupeue. 2004, uroe nyoe 2005 ka agak cok bungkôh deh tingki. 2004, 2005, daripada jameun aktif uroe nyoe. Di Demak ka lôn peugah goe, meubendera hana dari 2004 u likot hana bendera dalam ureueng GAM di Denmark. Nyoe kon salah GAM, ureueng GAM nyang lôn peugah di Denmark. Nyoe bèk salah paham, kon tapeugah GAM hana beutôi, beutôi jih limong droe ureueng nyang hana beutôi. Gara-gara sidroe ureueng. Nyoe peureulèe teupeue. Nyang laén peuramah mandum. Meuramah aduen-aduen geutanyoe lam gli. Kiban geupeugah peujuangan hana bendera peujuangan. Putra bendera geuba mirah putéh beureukan. Jadi, mita peugah meunan kreueh eunteuk. Tapi, wali ikhlaih até, wali ka treb, ka stroke, peunyakét wali nyang na stroke, stroke nyan gadôh-gadôh ingat. Teuingat-teuingat tuwoe. Jadi, peue teujadi moe singki nyan, nyan kon heuet wali. Nyan peureulèe tagaréh yub. Meunan teulapeh. Jadi, lôn pike solusi uroe nyoe, Tausaha cok Aceh nyang merdeka deungon seucara hana keukerasan. Bacut kureueng 200 boh cara untuk tacok Aceh merdeka dilindong lé huköm internasional. Meuseu huköm Indonesia kadang beurangkapeue tapeugah salah kan. Ka ipeugah hanjeuet lé referendum seluruh Indonesia, takot ya lheueh Aceh, lheueh Papua, lheueh Maluku, mungkin lheueh Kalimantan dom, lheueh Dayak dom. Jadi mandum-mandum kerajaan-kerajaan ubeut nyan lôn yakin bak saboh watèe lheueh. Nyan teugantung usaha bansa nyang keudroe. Ha, jinoe alhamdulillah, lôn beurangkaban lôn tem. Hana lôn pike lôn keupeuntengan keuluwarga pribadi inoe, leubeh lôn fokus keupeuntengan umum. Ha, khusus jih peujuangan, kadang teupeu hakikat jih, peujuangan Aceh Merdeka nyoe, tujuan hana laén, lôn deungoe dari ceuramah almarhum Wali dan almarhum, peue kheun, Teungku, peue kheun di timu mangat nan geuh. Taboh Sanusi. So, peugah apa? Taboh Sanusi. Kon, kon, nyang han lut geuh itimba, koh u han lut, di Bagok, watèe Bagok, kan. Madawi, Madawi. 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 Nyan lôn deungoe. Tujuan tuntut Aceh nyoe merdeka peupisah daripada Indonesia, tanyoe hana lawan secara politik Indonesia. Karena watèe nyan limong boh agama, tanyoe sidroe perwakilan, igoe peuet. Cara demokrasi, piléh su nyang teureuleuk, ka teuntèe talo. Tujuan tanyoe peuteuntèe nasib droe supaya tapeudong huköm droe, nakeuh huköm Islam lagèe Al-Quran hadis. Awaknyan ijak bak tanoh tanyoe, ijak cok harta tanyoe, ijak poh geutanyoe, ijak peugöt seuwena-wena ateueh agama geutanyoe, nyan meurumpok phala syahid. Nyan meutanom that lam pikeran lôn sampoe uroe nyoe, lôn ingat nyan. Nyoe keuh nyan ikhlas bacut, padahai, Teungku Hanif, tentang masalah terjadi MoU Helsinki nyan, sigohlom terjadi MoU Helsinki nyan, sabab uroe nyoe na isu bahwa Wali pernah terlibat keunan, sehingga Wali geumumat jaroe ngon Jusuf Kalla. Kiban menurut droen? Hai lôn peugah, na ureueng-ureueng dalam keulompok nyan lôn peugah ju, atawa ureueng GAM watèe nyan lôn peugah, karena na dua pihak lôn peugah bunoe. Nyan na ureueng nyang bithèe, nyan bèk teuken meuramah. Meuseu ceurita Wali ka padum thon ka likot, nyan sakét geuh. Sakét, ureueng sakét stroke, neuteupeue stroke kan? Stroke nyan stroke peue kheun? Gadôh-gadôh ingat, ingat-ingat tuwoe. Jadi, peue nyang teujadi nyan, Wali jareueng that tadeungoe tingkat yes, yes, no sagai. Untuk meureumpok ngon bansa Aceh. Nyan kan geupeutrang peukara ideologi biasa jih. Malah ka awai sijiôh lé nyan, ureuëng hana jak meureumpok sibarangan bak Wali. Lagée Teungku Nadar meunoe, Teungku Nadar aktif dalam neuk meureumpok, hanjeuet atawa beumeuteuntée bak rumoh nyoe, bak rumoh nyoe. Jadi, keubebasan nyan hana. Meunan cit troh Aceh. Pakon Wali sampai lagée kurong bak saboh rumoh, hanjeuet meureumpok ngon mandum. Padahai aduen lôn masôk meusumpah nyan beumeuteumeung com Wali watée woe, beumeuteumeung jieb ira jaroe Wali. Tapi, mandum nyan le that-that takalon nyan bak binéh pageue meuyok-yok jeuet kalon. Malah ujong-ujong jih pu, teken top, top Garuda teken. Nyang meunan-meunan cara peubalot Wali. Karena ka tuha, mungken ka tuha tanyoe singoh. Lagée nyan cit ék ipeuramah meuramah. Kon niet taramah ék, tapi ka ipeuramah. Ka tuha tanyoe. Dan lé, lagée lôn peugah bunoe, peunyakét stroke. Ha, jadi nyan lôn bantah, meuseu peugah roh Wali lam peukara nyan lôn bantah kon. Na saksi udeb, meuseu lôn ureuëng hana teulibat bak nyan, lôn teuka 2004 udeb mak, tapi na ureuëng nyang sajan droe gawai, nyang tukang teumuléh bak Aceh Merdeka awai. Geutham, teumasok salah sidroe Teungku Yusra, hai ka dudoe nyang geupeugah geutham kan. Tapi na ureuëng peugah meuseu nyoe neuteken meuramah, hana geudeungoe. Geukeubah ureuëng-ureuëng nyan ju. Nyan meunan sistem. Jadi, nyan tanyong mungken ramé ureuëng teupeu tanyong. Jadi, lôn leubeh galak daripada tapeugah nyan kan, tabahai peue solusi akan ukeue. Nyan sejarah, nyan sejarah, ha. Bah teupeu cit bak aneuk bansa nyoe, pakon Aceh gagal.